Madan Tedong Dong. Tepuk tangan dong. Wah, niki wau. Semangat luar biasa niki ring Banjar Praktak. Wah, mengwing kéngkén carané jelas. Wih, sadurung titiang ngalampur matur, ngiring dumun mangkin nunas panugrahan ring Ida Sesuunan sané malinggih ring ajeng. Dumugi titiang pinaris semeton sareng sami, gadah Ida Betara niki keselamatan rahayu, maduran antuk nguncarang panganjali matur ini. Om Swastiastu. Kan sudah kalau Muslim ini. Hati jadi yang hati. Yén wénten semetoné nguncarang Om Swastiastu sarengin. Ha, yén wénten merokok, entuang dulu rokokné. Yén wénten ngajak panak, entuang panak, apa dong? Tenang, mohon. Yén wénten udah tunangan, datang tunangan. Bén jebos, sira kayun nguncarang Om Swastiastu, sira wénten mriki, pang énggal sugih, nggih. Ora bisa. Om Swastiastu. Oi, makanya dengan sugih, ditunggu kéné nah, nggih. Sugih. Ayo, sesuai aturan titiang, apa ajang tinggi di udara, sampai tinggi ring ajang, temen datang, biji titiang. Yang ngalang ayah, punika ring kami jero mangku, sareng sami, kami titiang, titiang. Ring Bapak Kalih, Pak Kadus, Bapak Kalih sareng sami niki, tang kecil, tang aturang di siki, kan, pejalan, punika taler ring penonton sareng sami, suksma banget, kadang ngizinin titiang ngalang ayah, kan. Ah, mana tepuk tangan, Bang, Bang Meriah lagi, dikit. Oh, yang mau niki ring Désa Pelacan, penyanggané luar biasa. Oh, jangan tidak, tidak, ayah. Ten wénten penyanggané luar niki ring Banjar Pelacan. Tepuk tangan ring Banjar Pelacan, sareng sami. Barusan niki. Koden beneh tiang megas iki wénten nang atang wédang. Wédang sangana. Cek luar biasa kelahirannya. Cepat saja niki, kalau percepat ya, Dan. Koden 5 menit ini, dia duduk gelasnya, dia udah nggak sempat ngopi, dia duduk. Lah, cek, cek. Coba ngopi sama dia. Nah, itu kawinan tiang niki ngayah, kan, gitu. Titiang wénten empat tamu niki ring jero sané lawatin itu. Itu ngawinan titiang sing ayah niki, itu pertama sané empat tamu kan, sebagai kuah pelik. Sami kenal ring titiang, titiang kan. Itu ngawinan saya waktu niki, "Mang, saya kan ayah pada." Terus tak boleh. "Mang, ayah mau bayar aku saja." Yang ayah pun apa ya, pengen duit itu sekali takut ya, kan? Anaknya sampai dikit, terus perkenalkan diri dengan dia. Tak kenal maka tak sayang. Ah, titiang master niki Pan Tabur. Oh, tiang jarang di rumah niki. Apa tiang luar tabur benar. Dan mana dia nasi bubur. Tapi takut masuk kubur. Sampun kénten, Pan Tabur pekerjaanipun, pan artinya penonton, ta artinya kami, bur artinya menghibur. Pan Tabur artinya kami datang untuk menghibur penonton, kénten artinya. Sampun kénten, titiang saking Sekaa Bondrés, Belog, Kolog. Ah, mpun Belog, niki Kolog niki. Ah, Belog, tapi dengan ini, oh, dikiring, tapi rasanya, dikiring banyak plakat, ampun, cek. Tetap niki, wénten niki, penari kita wénten, taruh kita. Ah. Sami ampun uling niki ring masyarakat Seminyak. Luar biasa niki. Ah, di samping itu, yang napi wastane? Niki Kolog artine, Kolog tiga artine. Dia jebos wénten ya puja sesari, tunas tiang. Kan ya wénten keratosan tiang, tenang itu. Ini kali satu nih. Begini nih. Aduh. Ah, makanya, Bang. Yang niki, yang waktu tinggi, yang paling lu, panggil yang niki, jero niki, ya, nah. Mau teto, niki, aja. Mau sio, aja, nah. Sambil lah, aja, teman-teman, satu, betul. Malu banyak-banyak, saya banyak niki ring Klaten, malu kami selamat, gitu. Oh, makanya, ya, malu kami selamat. Oh. Tapi ya, kalau niki, ya, nah. Iki lari wénten petani dalam iki. Tapi ya tanggung yang ngukur ya. Oh, enten. Sampun nika wénten urutan tadi ngiring yang biasa. Biasa tadi niki, mangda sami selamat rahayu, ya. Nah, kita niki. Di samping itu, nih, nah, yang model bantu coba ikut ingat, yang ingat tapi kan ini, nah. Sing demen meli ceki, naik kuda bawa ke juga. Yang demen ngayah mriki, wénten janda madan Ketut Erma, ya. Wénten Ketut Erma niki, ya, yang ada janji soalnya. Ketut Erma niki. Itu kan janda, kan. Yang ampun, nggak dua, kan, kalau kata lu, kan. Oh, ya ampun, niki lagi ada yang saya tak kenal yang. Bukan nomor BH terus, gitu. Bukan nomor ada terus, gitu. Di samping itu, itu ada bijinya, ada. Sadurung niki jagi nabi wasane, nganggon karya. Niki rapet niki, masyarakat niki rapet niki. Oh, niki kayane, oh, rapet semua. Mawinan niki ring banjar Klakat, tiang heran, tapi mawinan heran. Tapi enten nyanggra karya niki jebul nasi niki. Oh, kan enten jebul. Oh, makanya tiang heran niki. Kalau tiang nabi wasane, tiga hari ini boleh kalau tiang niki nundak beda. Tapi mawinan tiang mriki. Soalnya kan niki khusus niku ring Pak Panjul Putu-putu niku. Panjul, Panjul, jemput jam niku penari ini. Padi dong. Oh, jemput jam niki. Padi jam 9 sampai jam setengah 5 dah, ya. Tapi luar biasa banget ring Desa Klakat niki. Ya, uli sampai belakang ke depan, kan itu mak nyebut semangat luar biasa niki ring desa, tapi ada banyak lagi, tepuk tangan, banyak lagi. Kenten semangat yang banget niki. Dan udah nggak ada diki. Ternyata maju pun ke belakang wénten nampak siang, coba tiang balik niki. Ah, tapi yang temen ngantuang pergi waktu itu niki. Perginane boleh ada, ya boleh kopi. Berarti perginane boleh cicok, ya boleh aja ngaku. Niku udah maksudnya ya, kan? Ya mungkin apa niki demen yang bercerita tuh, Pak. Niki wénten kejadian sekitar 3 hari yang lalu, gitu. Niki tirang sekat-sekat. Ya alah, tiba di ring dusun dua. Megaé, gitu. Niku ngadep tadah, kira-kira haji 500 juta, gitu. Bayar baru 100 juta, gitu. Apa nya, mulih niku uli napi wastane, uli dusun dua jam 9 malam, gitu. Ada milu, oh, milu kerja ini tadi juga kerja itu. Tertarik gitu. Kompon dadak, kan di sana. Aku ganggu motor, milu ngomong, "Beli, ada, gua motor beli ya." Gua ini ada yang gua ganggu gitu. Ternyata lengesnya telah nih, kan bisa ganggu nih. Biasanya kan bisa lagi sanggup ganggu saya. Nah, kata, gua kira makanya di Sandur, ini mati. Cek, cek. Mana Pak Kadi? Lacur, lacur sing misi baterai. Mari mati motor di Sandur, mati ngilim niki. Kan di Sandur nggih. Mati motor nika. Ah, langsung wénten nika pompa bensin. Tuun naon lo? Lo, tuun malu lo. Beli kan beli bensin. Wih, mara kok nika wénten anak aing-aing sareng kalih. Matato niki aing bukut. Wih, niki ané di pada ané maktub wis 100 juta pun ngetuk niki tuk, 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 gitu. Pun kéten isinine bensin nika. Cet, gitu apa no? Kan apa misi bensin niki? Karena cecah nika nggih, cecah nepukin nang tato aing nika dikirain perampok. Akhirnya ngapa niki cek salib niki. Saling salib niki, saling salib. Timpal dia pun ngetok niki. Jadi ya rampok bisa 1 juta. Nah. Sampai dia lebih andangin motor niki, timpal dia. Pun kénten, ngereren niki. Pak, adi tiang ubar, Pak. Begitu. Mun Pak Adi belai berarti gitu. Man kéngkén maksud paling ngubar tiang. Weh, Pak mesang ngajak kurenan gitu. Kéngkén kurenan tiang, Pak. Man Pak kurenan Pak kecak di pompa bensin gitu. Weh. Aduh, nah makanya mangkin kalau ada orang bertato, janganlah dikirain itu penjahat. Ternyata orang bertato itu baik hatinya, dan nika anu ya. Ah, di samping nika nih, dan tiang niki ngeton niki alit-alit, truna-truna, kayun niki nonton kadi sapuniki, berarti tokoh-tokoh masyarakat yang ada di sini sukses mendidik anak-anak niki. Tepuk tangan ring tokoh-tokoh ini. Di samping nika, teng, tiang ngelah di bajang. Dugas di umah kalem luar biasa. Ngéngkén orahnya. Pai setelah di Badung punapi penampilané. Payasné aéng, mabok barak. Wih, kampura wénten niki. Baju barak. Bok atau bok barak. Bokné barak masih tunangané apa? Wih, ampun kénten né. Payasné aéng kira naga mandu. Makanya orang pintar mengatakan, jangan malu terlihat miskin. Malulah ketika kita berpura-pura kaya. Mangké sapuniki demen tiang kar ngupain anak-anak demen nggih. Sira kayun ke depan, maan pipis, begitu satu ban masuk balé TV. Nah, paling ada di TV ini kita kengken jawabannya bagus bodoh nggih. Mungkin ada pertanyaan 10 kali 10 berapa? Ini ada uang. Nggih. Nah, ini ada uang hampir 200 ribu, nggih. Silakan lima orang lagi, lima orang. Silakan lagi, ayo, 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 dapat uang. Yang tahu 10 kali 10 cepat, ayo. Nah, ya bisa lima orang lah. Oh, boleh, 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 ayo, ayo. Nah, itu yang gede jangan. Boleh, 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 ayo. Nah, ada bayi hidup, hidup. Ayo, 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 ayo. Sini, sini. Woi, dari liwati pecah dengan tepipis. Tepis sudah. Nah, ya, tak apa, tak apa. Ayo. Mana di balé TV? Ayo. Nah, berdiri kan? Sing bisa tertib. Sing bagus. Ah, berdiri kan, berdiri kan? Nah. Berdiri kan? Nah, perkenalkan nama. Ya. Nyén adané, Gus? Oma Ogi Jumantara. Di Blacky? Nyén? Jumantara. Wih, lu gati adané. Ah, nyén adané, Gus? Putu Ada. Putu dong. Nyén, nyén? Putu Ada. Nah, ini nyén adané, Gus? I Madé Resdu Piokta. Woi, jangan mencelok plak-plak dan sewa orang. Ulang, ulang. I Madé Resdu Piokta. Woi, bisa sing nang maca nih. Ya, ini nyén adané. I Gedé Adiantara. Adiantara dulu. Wah, aku. Ini, Win. I Kadék Dwi Mahendra. I Kadék kena Dwi gitu. Oh, iya, iya. I Kadék Dwi Mahendra. Ah, ya. Iya, iya. Entar aku nih. Tumben ke depan nih, ngenah di balé TV gitu. Gitu nih. Tumben ngayau ke kelekan. Nih, cepat. Komang Darmika. Komang Darmika. Ini nyén adané? I Komang Mesra Putra. Jam beracun kan ngomong. Sekarang kan. Patu di suter gini melah kan. I Komang Mesra Putra. Eh, mesra bisa. Iya, dah. I Komang Andi Trio Yuda di Agus Saputra. Wih, 2 meter dah. Nah. Jadi ada pis muni sih itu. Sian jebok bang di balé sih mah. Jadi ada manduang tali, limang tali, ada 50 tali dah. Nah, jadi ada paling jenik bang malu. Ini bang langsung cap lo gue tawa. Udah 10 kali 10, Gus. Bila bisa jangan metakon-metakon sih, Mas. Udah, sing bang, lewatan. Bila sing bang. Nah, lewatan. Ini 40, pikiran. Ya, udah 10 kali 10. 100. Ya? 100. 100? Benar ya? Betul. Eh, jangan tepuk tangan deh. Bangun gini man, duang tali balik dah. Oh, ini ada 50 tali. Jadi ini, jadi ini jawab dah. Lima kurang tujuh berapa? Tidak bisa. Tidak bisa. Kuda lima kurang tujuh, Gus? Tidak bisa? Lewat. Kuda? Lima kurang tujuh? Empat. Empat? Wah, coba dah lima. Kurang tujuh? Wih, dua pasti wan wali itu di bias itu nih. Nah, wan, wan tali. Aku wali wan tali. Hebat, hebat. Ah. Aku wan, wan tali, pang dasar nih. Ah, nyén ké adan mémén pitiké? Siap. Salah. Niki nah. Penghina. Baik, mandong tali. Yén pitiké lagi ngamah, kéngkén munyiné? Penonton sing ada uyut. Kéngkén munyiné pitiké yang lain? Tenang. Yang gegek bébék, mék, ambil. Sing aman. Kéngkén munyin pitiké kan? Cik, cik, cik. Cik, cik. Salah, ini kan? Kok, kok, kok. Oh, pengina ngemuang. Kéngkén munyin pitiké? Cik, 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 cik. Ah, cik, cik, cik. Kéngkén munyin pitik sekarang? Masa sih munyin pitik? Cepat. Waduh, ya enggak kan? Ayo tuh, malu, malu, malu. 5.000 tuh. Ah, jani 5.000. Berhenti kan, berhenti nih. Nyén, Man? Nah, burung. Aku dok yang madan Setiman. Penonton sing dadi ngoré. Bahasa Bali harus tawang, pasti ngomong bahasa Inggris kan, "I love you" gitu ya. Ayo. 10. Salah. Gus, kuda madan Setiman, Gus? Setiman, Setiman. Setiman. Oh, kuda, kuda bahasa. Hah? Bahasa apa? Bahasa Indonesia siap diman. Siap diman? Siap diman. Davi cek dua kemediman di mana sing itu artinya. Lén yang di sekolah tuh. Sing tahu. Salah. Kuda madan Setiman? 45. Oh, iya, ngoré. Tepuk tangan, dua. Yeay. 5.000, kan? Jani, jani, jani. Bising menang ini. Aku dok yang madan Sasur. Oh, dua. Langsung soal 5.000. Né dadi bondres. Bondres udah mana apa nih? Ngapa malu? Mah. Kali. Malu kan wek. Oh, 5.000 ya, jangan 5.000 ya. Perhatikan baik-baik. Ya. Ini 5.000, ini 2.000. Oh, ya, malu. Ini sih lawan. Ini ada gambar kedis ya. Ah. Gambar kedis ini, kedis gugur apa dara? Ah, ini lah, kedis gugur apa dara? Ayo, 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 ayo. Guys, si Gati, mana balik? Ah, kedis gugur apa dara? Ah, ini gambaran ini. Hah? Dara. Ini ya, kedis apa? Kedis gugur apa dara? Kedis gugur. Gugur. Ini kedis gugur apa dara? Gugur. Ah, ini kedis gugur apa dara? Gugur. Ah, ini kikitnya. Dara. Ah, ini kedis gugur apa dara? Dara. Ah, ini. Kedis gugur apa dara, jago. Baik, 100. Mahal 5.000. Lah, wis bondres. 50.000. Nah. Gunung terbesar di Bali. Gunung Agung. Lalu tuh gedé mati sedang. Ondén suud pertanyaan caplek. Kondén tuh. Nah, gunung terbesar di Bali kan Gunung Agung. Berapa kilo beratnya? Ah. Ini, ini, so. Hai, siap, ya. Cepat tinggal petang mulai penonton. Sini, Bang. Udah, udah beratnya sekian kilo coba kira-kira. Bapak betul ukur, mari tiang lawan. Ini kontra selamanya nih. Ini ngomong pis 50.000 nih. Nah, iya ngomong pis. Mana sedih? Nah, kuda? Cang sing nawang. Hei, waduh, sing nawang. Né kuda? Sing nawang. Waduh, né kuda? Cang sing nawang. Waduh. 50 aja sing ada kata gitu kan. Sing nawang. Aduh, jangan kata sing nawang. 100 juta lebih. Kayaknya tuh. 100 juta lebih. 100 juta lebih gitu. Né kuda, guys? 100 kilo. Ané bener beribu-ribu kilo aluksan, aduh. Nah, jadi 100 tali ya. Tiga nih. Berapa jumlah penonton yang ada di sini? Ya. Oke, satu sekali. Satu persatu. Berapa jumlah? Nah, berapa itu? Kuda, guys? Ya, kira-kira boleh naiknya nang benang, Cen? 200. 200. Ya, ini berapa? Dua lo jak muani. Ah, kuda kalau menang. Nah, ini kuda. Dua. Dua apa, nah? Lo jak muani. Aduh, ini ngedum ada misalkan yang menang. Kuda kalau menang. Nah, juaranya kan saya. Kuda. 1.000 lebih. 1.000 lebih. Nah, tadi si jadi kuda. 300. 300. Ini kuda. 100. 100. Ini kuda. 200. 200 nih. 500. 500, ané menang sih, udah 435. Baru mati ajak, Pak. Eh, bagi 403, saya mana? Ah. Jadi gini, Gus, ini kan ngayah ada paman bekedekan, karena di Bali TV sih, dong. Suksma gén, silakan kembali ke tempatnya. Nggih. Ah. Tut. Ijo ning ngelah nyawa, Tut, ning ayah, Tut. Dén, dén malu beli. Dén nang ngudiang, Tut. Cang nu nyaluk baju, aluné gesit san beli dini. Nyaluk baju, nyaluk baju. Kali, Tut, penontonnya sing ada cari di Kelakah, Tut. Wih, yén mulai sing ngidang ditu batu gebang dari jam 12. Oh. Nah, nah, cang suba sayaga jani beli. Ah, kena lagi, Tut. Gak berasa, gak berasa, sekanggong, ayo. Nanti bengong, ya. Ayo, ayo. Ayo, semangat, guys. Gandapura di kedaton jaler wek kuangan tugel. Ampura jero penonton, kopan tiang jelék, tiang sing bisa ngigel. Yakti nih ten bisa ngigel. Ah, napi jaka semu gawa golok. Om Swastiastu. Inggih suksma. Sedurunge puniki nglantur, tiang perkenalkan diri dumun. Tiang mawasta I Ketut Kabar. Saking Seko Polres Belog Polos, sinten. Puniki kabar nak wénten artine. Ka, artine kami. A, akan. B, beri. A, Anda. R, rejeki. Dumugi ida dané titiang iriki ring Banjar napi? Platkat. Oh, nggih, ke Banjar Platkat ngamargiang ritatkala ngamargiang yadnya mangda polih rejeki akéh-akéh. Inggih. Puniki, cek tiang demen san ngayah dini. Malih tiang kal mapantun alu bendik nih. Meli kaman aji lelima, meli karton di luar angkasa. Tiang demen aja dadi pergina penonton, sungguh luar biasa niki. Oh, énten. Inggih, suksma niki. Saking nah alit wénten ané ampun lingsir, ané bajang-bajang, rauh mriki tangkil ayat ngaturang ayah. Nunas ica. Oh, uning nunas ica jero? Nunas kedék nih. Nggih. Nika nunas kedék. Nunas senyum mangda karyan duéné sida landus. Nggih. Asapunika, nah, tiang marasa angob ring semeton-semeton titiang iriki, ritatkala ngamargiang upacara yadnya iriki, remajang ring Ida Sesuunan sané malingga-malinggih iriki ring ajeng. Dumogi sami kaicén kaslametan lan karahayuan kénten puniki. Nih, Bu. Ngelah beli jag mara kliang-kliang, yan ija kadén lakunané. Yan akéngkén kadén undukéné. Yan ija kadén lakuna melaib né beli pan kabur. Kéngkén, Dek, kéngkén, Dek. Kodén satu dua kauk-kauk aja jelema getak. Né cang berebuta dini. Kéné, Bu. Ondén karuan apa bekauk-kauk, makanya beli sing yang orang kéngkén, Tut. Sementara beli males ngajak cai ngigel dini, ngayah dini. Ané ngranang beli males. Jénggot gén 3 méter apa sing nawang cai ya? Kuala saja beli, icana belog anggon beli nyama sing gitu. Hah? Di pelengan janiné lan bareng gelang belog icangé sini. Dong gitu. Boja belog masak itu jago dendang anu bekalan. Kecik, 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 jret suwut. Paling sing nang doang jang lalu dini kan gitu. Nah, jani yan mula saja beli doang. Jangan ngetes beli, Pak. Apa ngetes, Dut? Ijo, icang ngajak beli neng ayah. Di Banjar Kelakat, Dut. Oh, di Banjar Kelakat. Nah, pang sing orang gén bisa, beli nawang artin Banjar Kelakat, deh. Apa, oh, takon apa? Takonan, Dut? Huruf ok sih malu. Ok itu K. Oh, itu. Oh, K, nah, K tadi. K artinya apa? K artinya kerja. Masyarakat di Kelakat sih itu makejang rajin magaé, makanya jani ngidang nangun karya cara jani. Oh, rajin magaé gitu. Ada ngaé méja, ada apa dan ngubos sampi, cak rajin ke tegalé gitu. Pasti makejang mupu pemulané gitu artinya. Oh, gitu. Jani, oh, san, Bin. Oh, jangin tanda ada dadi E sing itu. E artinya masyarakat di Kelakat, orang masyarakat di Kelakat. Makejang ke pura ngayah sing itu, égar. Sing ada sebet tut makejang kedék pekenyong. Kelangen beli nepukin masyarakat ini tut. Kedék pekenyong ngayah dini di ajeng Ida Betara gitu. Alah, ada munafik tuh beli. Oh. Betul, Ketut anu tuh, Ketut Hermat. Sirap ya gitu. Aduh, begitu. Jani huruf L, san ben besik. Apa? L. L. L artinya lestari, artinya apa adané di Kelakat sing itu. Uling telu ni, Rajang Renteng, aduh, apa adané? Amun genep lah ibaratnya, tuh ngelestariang kesenian Bali ni, Tut. Makanya masyarakat di Kelakat luar biasa, Tut. Oh, ngelestariang L, L lestari artinya. Jani A seben sih. A sing itu. Uling awit karya dini uling 1 bulan lebih sing itu. Sing taén ada miagan, Tut, yang aman dini, Tut, di Kelakat. Oh, sing mau tepuk tangan, Tut. Jani Bén nu ada sambung. Apa tuh, Dut? Maksud aja nih, ak bén sing. Ah. Ah. Kerja patuh, lewatang patuh. Oh, gitu, rajin makai. Ah. Asan. Ah, patuh aman gitu. Oh, apa, bén? Ané si duri huruf acan bén besik. T gitu. Oh. Oh, nah, nah. At artiné yén jani sing itu, diklatkat sing itu, yén jani beli nepukin T itu tertib. Oh, pincap yén ada té umpama kanti maluan penontoné mulih berarti sing demenina bodo silih penaga, Dut. Oh, gitu. Jani tertib ya, lo. Oh, nu tertib. Hah? Kalau bén nu ada ngunap si bén sik sih. Ada, oh, Bang, yang begadang misalnya, udah kéngkénang carané. Yén cara begitu kan sing ngidang, artiné gitu. Oh, nah. Oh, di samping Dut. Oh, tunian ada masih uli landih wong dini. Hah, engko jagoan kejak, sing mara kéto. Men apa artiné to, Beli? Man kijo mara kéto. Oh, man kijo. Oh. Yén di Gianyar lén to. Oh, néngkén to. Oh, modar malu daé to. Oh, ngamah mané? Ah, ngamah. Oh, man. Sambangan sih kita lali, ah, kan ngelah di itu matu sih itu. Sambangan to. Edek, edek, edek. Modar malu daé to. Kan bin ada ipai. Modar malu bekerja, orang modar takunin sing ada nasi. Men ngamah, sing ngamah beli. Sing ngamah, sing ada nasi gitu. Ah, pakai dodok, kanggo ngamah nih. Di samping dodot. Ah. Dini ané ngayah sing itu. Ada jegég. Ada bodo. Ada bajang. Ada truna. Ada masila. Ada majujuk. Oh. Ada lingsir. Ada. Ada lingsir dua. Oh, gitu. Ada lengar. Ada sing mabulu. Oh, gitu. Percaya wong lakunan. Ondén. Ah, kanti kéné ondén lakunan. Ondén man ngalih. Cek beli kanti dua lakunan cai nu kok mah ondén kalah. Yén saget ada janda man ngalih kurna kayak carané nih. Ada rumusnya, Dut. Oke, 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 oke. Jani ada kéné. Hah? Ada anggon huruf A, I, U, E, O. Tanggon jenengan, Bang. Oke, tuh. Hah? Jani yén huruf A san. Ah, alih-alih dulu di to. Kén ané jegég, ya alih to. Oh, tone tidur terus jegég, oh. Oke, tuh. Hah? Begitu huruf I san. Yén I sih gitu. Hah? Jegég kan manus to. Hah? I itu intip lalu lah. Ada sing man bolénan apa koréng, aman koréng boleh tuh jangan tuh. Né mulus alih. Gitu. Tahu. Ya, tawang intip Tanjung ada sebungut. Si tidak. Hah? Begitu? Begitu soda I jadi U. U. Hah? U yén kondén kalah cai usaha dong nanti. Apa bang panaké? Oh, gitu. Apalah lu usaha gitu. Hah? Gampang sukses, aduh. Eh, sekarang Bayu.